Dzień dobry Państwu. Bardzo miło powitać wszystkich gości naszego webinara. Mam nadzieję, że nas słychać. Ja nazywam się Maciej Kuźniar. Jestem pomysłodawcą i obecnie dyrektorem operacyjnym Octawave. I dzisiaj jest ze mną Maciej Langman, który jest prezesem Mobiltecha. Wspólnie postaramy się dzisiaj podyskutować i porozmawiać o korzyściach z Kubernetesa przy migracji do chmury. Maciej, bardzo dziękuję za to, że się zgodziłeś wziąć udział w tym webinarze. Powiedz proszę dwa słowa o Mobiltechu i o sobie, jeśli możesz. Witam wszystkich, nazywam się Maciej Langman, jestem założycielem Mobiltecha. To jest spółka, która zaczynała od usług SMS Premium, czyli wyślij SMS-em na numer, żeby dostać horoskop czy prognozę pogody, ale to było lat temu już 18, jesteśmy pełnoletni. Od 3 lat przeprowadzamy pivot w stronę usług finansowych, zdobyliśmy licencję małej instytucji płatniczej. We współpracy z wszystkimi polskimi operatorami rozwijamy Direct Carrier Billing, czyli to jest usługa, która pozwala dostawcom treści dopisywać obciążenie za tą płatność do faktury operatorskiej. Również rozwijamy tego typu usługi na Ukrainie, jesteśmy tam pierwszym dostawcą tego typu. I w związku ze zmianami, które się dzieją na rynku, nasze systemy, które przez 18 lat budowaliśmy metodą na cebulkę, przestały nam wystarczać jakieś 1,5 roku temu. I stąd rzeczywiście kontakt z Octawave'em i zaczęliśmy kombinować, jak się przystosować do XXI wieku i do tego, że stajemy się fintechem. Czyli zacząłeś już trochę mówić o momencie, kiedy przybliżaliście się do podjęcia decyzji o przejściu do chmury. Właściwie jakie potrzeby, kiedy i dlaczego taka decyzja zapadła? Decyzja zapadła w momencie, mogliście dalej rozwijać się, prawda, na cebulkę, mogliście sobie tam dostawiać te swoje systemy, natomiast pomyśleliście, że to może jest ten moment, kiedy warto. Cebulka okazała się już niezjadliwa, mówiąc tym językiem. Mieliśmy tak naprawdę systemy, które były monolitycznymi aplikacjami napisanymi w .NET Core, w PHP, korzystaliśmy z Postgresa. Każdy system był osobną maszyną wirtualną, którą uruchamialiśmy na własnych fizycznych serwerach kolokowanych w dużej serwerowni w Krakowie. I wszystko działało dobrze, dopóki te maszyny zaczęły rosnąć do stanu, w którym przestały się mieścić na serwerach. Chodzi o to, że w momencie, kiedy była potrzeba wyłączenia jakiejś maszyny fizycznej, jakiegoś serwera w celu maintenance'u czy aktualizacji, nie było gdzie przenieść maszyn wirtualnych, które na nim działały. I tutaj moi koledzy, jeszcze zanim wróciłem do spółki 3 lata temu, podjęli bardzo sprytną decyzję, że sklonowali infrastrukturę do chmury, przypadkiem do Octawave'a, gdzie wynajmowaliśmy serwery wirtualne, które były uruchamiane w momencie, kiedy nasza infrastruktura podstawowa wymagała wyłączenia. Ale już to sama opowieść pokazuje, ile energii pracy wymagało utrzymanie tego, co było. No tak, to się strasznie dużo złożona, jeszcze chmura tutaj z boku była faktycznie. Ale dobra, ale to byliście wcześniej w Okta, ale to dlaczego wybraliście taką, a nie inną chmurę? Ścieżka dojścia do tego, że potrzebujemy akurat Kubernetesów i akurat z Octawave'a była dosyć długa, bo to, że infrastruktura wymagała trochę pracy przy utrzymaniu, to jeszcze można było znieść. Ale w momencie, kiedy zaczęliśmy bardzo szybkie zmiany, czyli z SMS-ów przepinaliśmy się na Carrier Billing, staraliśmy się o licencję instytucji płatniczej, jeszcze po drodze pojawiło się RODO z bardzo specyficznymi wymaganiami, które narzucili na nas operatorzy telekomunikacyjni. Po drodze zaczęliśmy się podpinać do Blika. Wszystkie te elementy spowodowały, że nasze systemy musiały być bardzo szybko zmieniane i te potrzeby biznesowe musiały być realizowane błyskawicznie przez zespół IT. Nagle się okazało, że narzut na utrzymanie tego, co mamy, jest zbyt duży. Nie jesteśmy w stanie efektywnie dowozić funkcji biznesowych, mówiąc kolokwialnie. I pamiętam takie spotkanie, na którym omawialiśmy automatyzację kolejnego procesu rozliczeniowego w nowych projektach, które robimy. I dowiedziałem się, że w sumie to na razie nie możemy zrezygnować z żółtych karteczek, na których rozliczamy jakiś tam raport, bo nasz parser do
Exceli czy PDF-ów jest w wersji, która nie rozumie aktualnej wersji pliku przesyłanego przez kontrahenta. To dlaczego tego nie zaktualizujecie? Albo PHP jest stare i nowa wersja biblioteki już nie działa z tym starym PHP. A czemu PHP jest stare? Albo coś innego wymaga. No i to był moment, w którym infrastruktura z takiego ciężaru, ale do udźwignięcia jeszcze wtedy. praktycznego, tak, stała się naprawdę problemem biznesowym. Nagle okazało się, że back office nie może liczyć na to, że nasz system ułatwi im życie i wprowadzi automatyzację niektórych procesów, które wymagają tego tak naprawdę. No dobra, ponieważ ja ale to, wcześniej miałem... Powiedz, przepraszam. Ja wcześniej miałem troszkę doświadczenia, liznąłem troszkę Dockerów, więc jakby decyzja, żeby eksplorować obszar mikroserwisów i konteneryzacji była dosyć naturalna. Dobra, ale Maciek, no to teraz tak, jakby zaczęliście tworzyć jakąś strategię przejścia do tej chmury, do Kubernetesów, czy zrobiliście po prostu to na hura i po prostu jedziemy z odwagą, wchodzimy w nowy obszar. A jeśli gdzieś tą strategię próbowaliście zrobić, czy jeśli ona zrobiła, to robiliście ją samodzielnie, czy na jakimś etapie potrzebowaliście pomocy? Przede wszystkim szybko się zorientowaliśmy, że się nie znamy na tym, co chcemy robić. Nie znamy się na mikroserwisach, nie znamy się na Kubernetesach, nie znamy się na Dockerze, nie znamy się na utrzymaniu systemów tego typu i zapewnieniu HA. Więc w pierwszej próbie zaczęliśmy szukać konsultantów czy zewnętrznego wsparcia merytorycznego, które pomoże nam tą infrastrukturę pracować. Ale jak to w konsultingu? Jakość odpowiedzi jest taka, jaka jest jakość pytania. My nie potrafiliśmy nawet zadać poprawnych pytań, więc informacje, które otrzymywaliśmy, były całkowicie poprawne albo użyteczne dla nas. I dopiero po dłuższej chwili, to zajęło nam kilka miesięcy, zanim się zorientowaliśmy i doszliśmy do wniosku, że my potrzebujemy po prostu wynająć od kogoś infrastrukturę jako usługę. Że my nie chcemy się specjalizować w konfiguracji Kubernetesów, w instalacji samodzielnie. Nie chcemy być tym specjalistami. Ja chciałbym, mój zespół informatyków był specjalistą w dowożeniu funkcji biznesowych do usług płatniczych. Ja nie chcę, żeby oni się zajmowali niskopoziomową infrastrukturą. I w tym momencie zaczęliśmy szukać dostawcy chmury, który nam dostarczy nie tylko typowe serwery wirtualne, ale też całą warstwę usługową na tym. Dobra, czyli pierwszym etapem tak naprawdę to było porzucenie tej myśli, że Kubernetesa, czy w ogóle jakieś środowisko dokkeryzacji będziecie budować samodzielnie. Zbadaliście rynek, okazało się, że no nie, no tędy to nie, jednak szukamy jakiejś chmury, która dostarczy nam takie rozwiązanie w formie usługi. No i okej, i doszliśmy do etapu migracji. A co było największym wyzwaniem w trakcie tej migracji? To, że nie byliśmy w stanie zduplikować naszego zespołu na okres roku. Gdybyśmy migrację prowadzili jako odrębny projekt, to trzeba byłoby w sąsiednim pomieszczeniu posadzić zespół, który całą infrastrukturę przetnie, przekopie, przedzieli, uruchomi, przetestuje w nowym środowisku, następnie otworzymy szampan i będziemy mieli nadzieję, że od dnia X cały biznes może się kręcić w Octawave'ie. No tak się nie da, tego komfortu nie mieliśmy. Więc wyzwaniem była migracja na żywym, nieustannie rozwijanym środowisku. I jak to robiliście? To robiliście samodzielnie, razem z Okta, razem z zespołem po naszej stronie? Szybko doszliśmy do porozumienia co do podziału ról. Poprosiliśmy, żeby Octawave nam dostarczył środowisko z określonymi usługami, przy czym za usługi rozumiemy nie tylko same Kubernetesy, ale też klastry bazodanowe, klastry czy usługi dostępu do plików, usługi sieciowe, VPN-y, wszystko, z czego korzystają nasze serwisy. My chcieliśmy się skupić wyłącznie na migracji naszych usług i na pocięciu monolitycznych aplikacji na mikroserwisy. W momencie, gdy uzgodniliśmy taką linię podziału z zespołem Octawave'a, to prace ruszyły tak naprawdę w dwóch wątkach. Octawave pracował nad przygotowaniem infrastruktury, wystawieniem usług, których my potrzebujemy, od poziomu VPN-ów aż po klastry Postgresa czy DNS-y, które pozwalają nam komunikować się między usługami,
a my zajęliśmy się cięciem naszego biznesu na mikroserwisy. I patrz, to się udało już zrobić, bo czy ta migracja to jest coś, co się zakończyło, czy to jest coś, co trwa? Właściwie ile czasu to już trwa, a ile myślisz, że jeszcze będzie trwało? Pierwsze spotkanie z Octawave'em mieliśmy Na 18 miesięcy temu mniej więcej, ale tak naprawdę projekt trwa rok. Ale to nie jest rok, w którym przekraczamy jakieś deadline'y, bo systematycznie przenosimy kolejne komponenty do chmury. Działa to tak, że mamy w tym momencie połączone środowisko stare z nowym, czyli mamy, jak to się modnie teraz mówi, chmurę hybrydową. Komponenty pracujące w starym środowisku mogą się komunikować z nowym i odwrotnie. Przez to w miarę jak kolejne mikroserwisy są tworzone, to odpowiadający temu komponent w starym środowisku jest wyłączany, mikroserwisy są uruchamiane w nowym. Jesteśmy tak w 80% zaawansowani. W zeszłym tygodniu mieliśmy małe święto, bo usunęliśmy pierwsze 2 serwery fizyczne z naszej starej serwerowni. Przestały być potrzebne, a to, co zostało, już ma wystarczająco dużo miejsca, żeby zapewnić jakiś failover w przypadku katastrofy. Czyli w całości w ogóle... Nie będzie jeszcze. W całości chcecie do chmury wejść, ze wszystkim właściwie. W całości chcemy wejść do chmury. Okej, czyli żadna blacha już nie zostanie. Nie. Nie chcemy się zajmować blachą, nie chcemy się zajmować przedłużaniem gwarancji czy supportu technicznego do sprzętu. To ja jeszcze tylko chciałbym jedną rzecz opowiedzieć przede wszystkim naszym słuchaczom. My teraz sobie z Maćkiem omawiamy o otoczeniu, powiedzmy, i przygotowaniu całej migracji, o części strategicznej migracji do Kubernetesa, do Octawave. Za chwilę przejdziemy też do części technicznej, znaczy będziemy też rozmawiać o pewnych technologiach, o narzędziach, o tym wszystkim, co wspierało proces migracji. Tymczasem jednak 2 ostatnie jeszcze pytania związane właśnie ze strategią i z biznesem, żeby już zamknąć ten wątek. Powiedz mi, jakie korzyści z przejścia do chmury, do Kubernetesa w ogóle, no bo powiedzmy, że mówimy tutaj w większości o Kubernetesie, widzicie? Absolutnie podstawowym jest to, że znów mój zespół deweloperski jest w stanie zająć się rozwojem wartości firmy, a nie przysłowiowym trzymaniem szafy, bo się przewraca. Po prostu. Znowu moi programiści są programistami, a nie muszą się martwić, jak klonować bazę danych między serwerem fizycznym a chmurowym gdzieś obok. Tak. I to widać po prostu błyskawicznie na poziomie i wyników firmy, i tego, jak działamy jako podmiot na rynku. Oprócz tego mamy korzyści bardzo operacyjne, związane na przykład z compliance'em. Ostatnio KNF wypuścił wytyczne związane z przetwarzaniem danych w chmurze. Jesteśmy z tym zgodni, spełniamy te warunki dzięki właśnie wcześniej podjętej decyzji. Super. Obsługujemy rynek ukraiński, jesteśmy w stanie błyskawicznie się skalować w związku z rozwojem na tamtym obszarze. No, to są naprawdę przede wszystkim skupienie na biznesie. Znaczy, jakby ja to trochę oceniam patrząc z boku, no to, że rzeczywiście twoi ludzie teraz nie muszą się zajmować konfiguracją baz danych, tylko logiką biznesową. No to jest niezwykle duża wartość. A co doradzilibyście firmom, które w ogóle są jeszcze przed tą migracją do chmury, ale myślą o tym? Zastanowiłbym się, w jakiej kolejności chciałbym rozwiązywać problemy, bo w przypadku migracji jest olbrzymia pokusa, żeby korzystając z okazji zmian, wprowadzać różnego rodzaju dawno oczekiwane elementy, na które do tej pory nie było czasu. My podjęliśmy decyzję, że nie wprowadzamy jakichkolwiek modyfikacji biznesowych, które nie są absolutnie wymagane przez sam fakt migracji. Nie poprawiamy nic po drodze. Skupiamy się na jednym, czyli na przeniesieniu funkcjonalności. Bo inaczej ten proces... dostosowaniu tego procesu CI/CD, no bo jakby przechodzimy w kontenery, przechodzimy w to środowisko dokkeryzacji, więc trochę zmieniamy proces deploymentu w ogóle samej aplikacji, nie? Tak, i to jest wystarczająco duży wysiłek. Tak. Nie łapiemy 2 psów za ogon. W tym momencie zajmujemy się migracją, zmigrowane kontenery, zmigrowane usługi możemy znowu rozwijać.
Nie robimy rozwoju w czasie przeprowadzki. I to jest chyba taka największa lekcja, której się nauczyliśmy w czasie tego roku projektu. Czyli Zresztą trzeba z pokorą poczekać jednak na zakończenie tego procesu migracji, a nie łączyć rozwoju i migracji do chmury, no bo można się przewrócić. Teraz z perspektywy jakby... Każdy komponent, zwłaszcza wieloletni, ma długi backlog, ma długą listę życzeń, którą można byłoby w tym momencie zaadresować. Dług technologiczny. Dokładnie, ale sięgnięcie do tego spowoduje, że ten komponent nigdy nie zostanie przeniesiony. No, mieliśmy taki przykład do zbierania jakichś statystyk, używamy bardzo starej wersji Elasticsearcha. Oczywiście pierwsze pytanie ze strony zespołu Octawave'a było, czy możemy zmigrować do nowej wersji. Okazało się, że nie, bo korzystamy z jakichś legacy funkcji, które obecnie nie są wspierane kodu. Poprosiliśmy o instalację prehistorycznej wersji Elasticsearcha. W tym momencie to działa, mamy zakolejkowany projekt, który spowoduje, że będziemy w stanie przenieść do nowej wersji. W drugą stronę dalej byśmy testowali Elasticsearcha w nowej wersji na starym środowisku. No tak, dobra. Maciej, w ramach procesu migracji w Octave uruchomiliśmy na Wasze potrzeby taki produkt Managed Kubernetes Service. No, starając się dopasować to do wymagań waszego projektu. Czy to się udało zrobić? Ten Managed Kubernetes Service jest tym, czego wy oczekiwaliście? Czy trafiliśmy w waszą konfigurację, w wasze oczekiwania? Zdecydowanie tak. Wysłuchaliście naszej opowieści na początku, nie zadawaliście pytań, na które nie znaliśmy odpowiedzi. To była olbrzymia zaleta. Pytanie, czy umieliśmy zadać pytania, wiesz? Tak, dokładnie. Ale już odkładając żarty na bok, osiągnęliśmy ten stan, którego oczekiwałem, czyli development jest developmentem, a nie utrzymaniem. Mój zespół skupia się na biznesie, a nie na konfiguracji Kubernetesów. Mamy od tego fachowców z taką wiedzą i doświadczeniem, na które jako spółka byśmy sobie nie mogli zapewne pozwolić. To jest też olbrzymia zaleta, że my nie utrzymujemy naszego środowiska w oparciu o to, co sami wygooglaliśmy, albo czego sami się nauczyliśmy na nawet najlepszych webinarach. No od tego mamy fachowców z Octawave'a i po prostu tym się nie przejmujemy. Czyli chcesz powiedzieć, że jakby ten wymiar ekonomiczny jest bardzo mocno widoczny, no bo rzeczywiście albo musielibyście inwestować w te kompetencje związane z utrzymaniem takich klastrów samodzielnie i wtedy spowolnić gdzie indziej rozwój, czy też przenieść ciężar zainteresowania na inną stronę. Tak naprawdę teraz tego robić nie musicie i mimo, że tą usługę dostajecie, ona jest po prostu bardziej ekonomiczna z waszego punktu widzenia, prawda? Łatwiej jest to ująć w PNL-u organizacji. Zwłaszcza, że ambicje są wysokie. Gdybyśmy chcieli zapewnić pełen monitoring 24/7, który zapewnia określony HA, czas reakcji, to koszty rosłyby niewspółmiernie. No tak, no to wtedy jeszcze gdybyś chciał to rzeczywiście obsadzić pełną zmianą, no to rzeczywiście te koszty są już bardzo duże, no bo to jest 8-9 osób. Dobra, ale to poczekaj, to w całym tym projekcie wykorzystaliśmy jakie technologie? No wykorzystaliśmy konteneryzację, wykorzystaliśmy Kubernetesa, pojawił się też Rancher. Czy te technologie, czy Rancher, no bo to Rancher, jakby chciałbym, żebyś kilka słów o Rancherze w ogóle opowiedział z waszej perspektywy. I czy te produkty, one wpisały się w transformację, którą przechodzi Mobiltek, ale dlaczego na przykład ten Rancher, bo on mnie strasznie interesuje. Nie? To jest takie dość rzadko używane narzędzie jednak moim zdaniem. Ścieżka uczenia Kubernetesów jest bardzo stroma. A z drugiej strony nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żebyśmy kompletnie nic nie wiedzieli o nowym środowisku. To tak nie działa. Więc udało się znaleźć jakiś kompromis, czyli Ranchera, który jest takim narzędziem do orkiestracji, do zarządzania Kubernetesami poprzez GUI, który udostępnia w dosyć przyjaznym interfejsie wystarczająco dużo funkcji, żeby tam deweloper czy osoba odpowiedzialna za cykl życia aplikacji umiała sobie poradzić z deploymentem, z monitoringiem i z zarządzaniem, ale jednocześnie nie pozwala popełniać błędów, które wynikają z braku doświadczenia, wiedzy czy z dostępu do zbyt dużej ilości niskopoziomowych funkcji.
Rozumiem, że to jest taka klikaczka, w której jesteśmy w stanie szybko i przyjaźnie zrealizować swoje funkcje w środowisku. Rancher Czyli, tym bardziej powoleni. czyli chcesz powiedzieć, że dzięki temu, że właśnie Rancher, to uniknęliście takiego oceanu komplikacji od strony powiedzmy programisty, dewelopera, który korzysta z samego Kubernetesa. Jest to dość, dzięki Rancherowi to uzyskaliście taki graficzny, spójny interfejs i dość łatwą kontrolę na tym, co się dzieje, nie? Czy jakby łatwość konfiguracji tego, co się właściwie dzieje. Tak. Zwłaszcza, że nasze testy w przypadku naszej migracji obejmowały nie tylko przetestowanie aplikacji w nowym środowisku, ale też sprawdzaliśmy nowe środowisko i sprawdzaliśmy to, czy pocięte aplikacje podzielone na mikroserwisy wciąż działają poprawnie. Gdybyśmy jeszcze na to nałożyli efekty nauki nowych narzędzi, to moglibyśmy rzeczywiście popełnić poważny błąd. Więc Ale dalej używacie Ranchera, czy teraz już dalej używacie Ranchera, czy już zaczynacie myśleć o czymś innym teraz? Używamy już coraz częściej linii komend, przynajmniej tak mi koledzy Tak donoszą. Ale Rancher dalej jest takim panelem, gdzie na szybki rzut oka pozwala ocenić sytuację. Dobra, to poczekaj, no bo teraz ja nie do końca, znaczy inaczej, nigdy w żadnym projekcie nie da się tak szybko, a nierzadko w ogóle pozbyć różnych technologii, takich legacy. No zawsze coś zostanie i naprawdę dużo czasu musi minąć, zanim to coś da się uporządkować. I tutaj nawiązuję trochę do dość ciekawej technologii, która była wykorzystana przy waszym wdrożeniu, mianowicie za persistent storage we wdrożeniu dla was odpowiada OpenEBS. I teraz jakby dlaczego OpenEBS, dlaczego persistent storage? No bo rozumiem, że chodzą jakieś legacy aplikacje z tyłu, coś jednak musi ten storage współdzielić między uruchomionymi dokarami. OpenOBS jest dość ciekawym rozwiązaniem. Jesteś z tego zadowolony? To był dobry strzał? Zdecydowanie tak, to jest dokładnie ta sama historia, która miała miejsce przy starym Elasticsearchu. Moment migracji nie był momentem do aktualizacji, do zmiany założeń aplikacji. Więc poprosiliśmy o udostępnienie storage'u, który pozwoli aplikacjom przetwarzającym dane na plikach, czyli głównie raporty rozliczeniowe pochodzące z różnych źródeł, które otrzymujemy w postaci plików, przechowywać te dane i współdzielić między sobą. Dlatego, że w ten sposób postępowaliśmy w naszym stałym środowisku. I OpenEBS w pełni pozwolił nam przemigrować te aplikacje bez konieczności zmiany ich sposobu działania. Dobra, ale to jest jakby pierwszy krok, a później będziecie chcieli te aplikacje przebudować w taki sposób, żeby korzystały na przykład z jakiegoś object storage'u albo innego rozwiązania, które łatwiej pozwala współdzielić dane, czy zostajemy przy tym OpenEBS-ie i powiedzmy te aplikacje legacy jeszcze tak pociągną ładnych parę lat? Nie wiem, czy to jest kwestia paru lat, ale na pewno mamy ważniejsze rzeczy do zaktualizowania. Super. Znowu musimy ułożyć priorytety. Ważniejsza jest migracja Elasticsearcha ze statystykami do wersji aktualnej niż rezygnacja z przetwarzania plików w postaci klasycznym modelu, prawda? Tak. Fajnie. Wiesz co, to w ogóle w waszym projekcie dużo ciekawych technologii się pojawiło, to idąc tym wątkiem chciałbym cię zapytać o jeszcze jedną rzecz, bo do tej pory, czy właściwie jeszcze parę lat temu na rynku stosunkowo niewiele narzędzi, nie było wiele narzędzi pozwalających na klastrowanie takich baz danych jak Postgres. Postgres jest fajną bazą, bardzo wielu ma zwolenników, dość dużo firm jej używa. No, jakby narzędzia do klastrowania Postgresa, do jego skalowania, no powiedzmy były dość daleko za konkurencją. No i niedawno, jakieś 4 lata temu, pojawił się Patroni. Patroni to jest takie narzędzie, które dzisiaj wykorzystuje też Zalando, więc samo to potwierdza, że Patroni jest fajnym rozwiązaniem. Wy też zdecydowaliście się pójść tą drogą, czyli uznaliście, że mamy Postgresy, chcemy te Postgresy skalować, Patroni spróbujmy.
No i właśnie, i jakby jakie były korzyści, dlaczego zdecydowaliście się pójść tą drogą? Czy ta referencja Zalanda was utwierdziła w tym, że warto? Chcieliście zaryzykować? No bo to jednak jest dość młode narzędzie, no 4 lata to nie jest dużo na rynku. Nie? Tak, ale jak sam powiedziałeś, nie ma specjalnych alternatyw. No właśnie. Zalando jest wystarczająco dużym eksperymentem, wystarczająco dużą piaskownicą, żeby założyć, że to narzędzie jest wygrzewane w różnych dziwnych sytuacjach, a my tak naprawdę, przygotowując nasze środowisko, stanęliśmy przed problemem, że wszystkie inne elementy poza bazami danych zapewniają nam HA, bo Kubernetesy mamy skonfigurowane tak, że są wysoko dostępne, warstwy sieciowe w Octawave są redundantne, ale nagle przechowywanie danych, nasze bazy danych, których mamy kilka instancji, wymagały albo ręcznego przełączania master-slave, albo wręcz zakładania, że w przypadku jakiejś awarii będą przez pewien czas niedostępne. Więc tak naprawdę... A powiedz, jak to było, to my, czy nasz zespół Cloudmaster zwrócił do Ciebie z taką propozycją, słuchajcie, no to wykorzystajmy Patroni, czy to była Wasza koncepcja? Skąd to się... Nie, to była Wasza koncepcja, Wasz zespół, chociaż my już nazwę Patroni dostaliśmy w jednym z tych dokumentów, które kiedyś kupowaliśmy, przygotowując architekturę, więc wiedzieliśmy troszkę o Patroni, przyglądaliśmy temu rozwiązaniu, ale znowu sami byśmy się nie podjęli konfiguracji utrzymania cluster Patroni. To nowe rozwiązanie, mało znane na rynku, bez jakiejkolwiek wiedzy w zespole i też z skomplikowaną ścieżką uczenia, bo to, że uda się uruchomić Patroni na 2 maszynach wirtualnych z zerowym obciążeniem, to wcale nie znaczy, że to się w ogóle nadaje do użytku w środowisku produkcyjnym. No jasne. Nie odważylibyśmy się tak naprawdę. Zostalibyśmy zapewne z takim rozwiązaniem, jakie mieliśmy kiedyś, czyli hot standby, odpowiednio nazwany master i slave, replikacje, jeśli master się zepsuje, przepinamy się na slave'a. Wcześniej to przepinanie w ogóle było ręczne, tak? Dobrze rozumiem? Tak, okay. I slave'y te zapasowe działały w chmurze w Octawave'ie na wynajętych maszynach wirtualnych, a nasze maszyny produkcyjne działały w naszej serwerowej na fizycznym sprzęcie. Okay. No dobra, czyli Patroni to w sumie co? To mniejsza ilość pojedynczych węzłów baz danych, mniejsza ilość tych manualnych, potencjalnych przełączeń master-slave, mniejsza konfiguracja z naszego punktu widzenia, nie? Ale też chyba lepsza skalowalność. No bo tak, i też wyższa wydajność i skalowalność. Dzięki Patroni udało nam się nasze bazy danych połączyć w jeden węzeł. Przez to maszyny, które są wykorzystywane do baz danych, są lepiej zutylizowane. Okay. To jeszcze potwierdź, to działa stabilnie, nie? No, po prostu działa, tak. No każda dobrze zrobiona infrastruktura, dopóki nie przykuwa uwagi na poziomie biznesowym, to znaczy, że działa. To znaczy, że działa, no właśnie, to super, bardzo się cieszę. Dobra, ale teraz... Bo tak, w trakcie całego tego procesu migracji odchodziliście od architektury monolitycznej, przechodziliście do architektury mikroserwisów. Właściwie kiedy to się działo? Czy to nie zabierało jakoś zbyt dużo czasu? Trochę o tym wcześniej powiedzieliśmy, że odłożyliście pomysły rozwojowe na później, więc jakby ten proces zmiany CI/CD, czyli przejście z monolitu do mikroserwisów i inaczej poukładanie CI/CD, działo się właśnie w tym momencie jakby migracji do chmury, czyli jakby to był taki nieodzowny komponent tej migracji, tak? To była nasza rola w tym projekcie, w tym procesie. Octawave odpowiadał za dostarczenie środowiska, a my musieliśmy dostarczyć elementy, które w tym środowisku będą działały. Mieliśmy o tyle dobrą sytuację, że większość naszych aplikacji to były aplikacje napisane w .NETie, w których wewnętrzne komponenty komunikowały się między sobą poprzez remoting. Czyli te linie cięcia, mówiąc kolokwialnie, były dobrze wyznaczone. Remoting dobrze działa zarówno po stosie sieciowym, jak i wewnątrz aplikacji. Czyli tak naprawdę w naturalny sposób ten podział
nastąpił według linii komponentów i routingu. Oczywiście po drodze musieliśmy jednak wprowadzić trochę nowych technologii, przejść na przykład do .NET Core, co umożliwiło nam zunifikowanie obrazu. No dobra, ale to cięcie na mikroserwisy, to w zasadzie, tak jak powiedziałeś, ono było po linii sieciowej, nie? Czyli dzięki jakby tej wcześniejszej koncepcji architektury dało się to pociąć według sieci i naturalnie powstały mikroserwisy. To nie zabierało zbyt dużo czasu? W sensie takim, że jakby jakoś specjalnie opóźniało ten proces migracji, czy raczej szło sprawnie To była ścieżka krytyczna. Gdybyś miał to zrobić jeszcze raz, zrobiłbyś to tak samo? Zrobiłbym tak samo. Wiem, że to była ścieżka krytyczna w migracji, bo cały projekt czekał na dostarczanie kolejnych komponentów, nacięcie kolejnych elementów. Środowisko było gotowe dużo wcześniej, zanim my zaczęliśmy je przenosić. Ale chyba w tym procesie nie ma nic do optymalizacji, bo to była nasza decyzja, ile energii i uwagi poświęcić na migrację do nowego środowiska, a ile energii zespół deweloperski powinien poświęcić na bieżący rozwój, bieżące prace biznesowe. Więc dzięki takiemu podejściu mieliśmy swobodę i mogliśmy elastycznie reagować na sytuację. W momencie, kiedy biznes wymagał więcej energii, więcej pracy zespołu deweloperskiego, to ten projekt był odsuwany na drugi plan. No dobra, to w sumie kurczę, z waszego punktu widzenia to sporo też odwagi w tym wszystkim, no bo dużo nowych technologii, OpenEBS, Patroni, dokkeryzacja, kontenery, zmiana procesu CI/CD, jakby wiele rzeczy się działo, czyli wiele rzeczy się działo, wiele procesów zmieniło się u was w organizacji. Ten proces jeszcze się nie zakończył, wciąż jeszcze trwa, ale ty jako szef jesteś zadowolony. Fajnie ci się pracuje z takim partnerem, w sumie technologicznym w tym przypadku, jak my. Jak gdybyś to miał jakby potrzebę powtórzenia takiego procesu, to pewnie zrobiłbyś to tak samo. Ja chyba myślę sobie, że bardziej w detale techniczne dzisiaj to już chyba nie będziemy wchodzić. Zastanawiam się, czy nasi goście mają jakieś pytania, bo być może pojawią się jakieś pytania, na które będziemy mogli odpowiedzieć, żeby nie nudzić tutaj za bardzo naszych gości. I teraz ja spróbuję włączyć sesję Q&A. Włączyłem sesję Q&A i teraz to jest prośba do naszych gości. Jeśli chcecie nam zadać pytanie, to jest ten moment. Można wpisać na czacie wiadomość i w trakcie pisania tej wiadomości kliknąć w taki znak zapytania. Wtedy to pytanie pojawi się u nas. Zapraszamy do zadawania pytań. Tymczasem, Maciek, Chciałem nawiązać do jednej rzeczy, którą powiedziałeś o odwadze. Aż tak odważni nie byliśmy, bo część tych obszarów, gdzie ta odwaga mogłaby się wykazać, po prostu wyoutsourcowaliśmy do was jako zaufanie. To nie my odpowiadaliśmy za Patroni, nie my odpowiadaliśmy za OpenEBS-a, nie my odpowiadaliśmy za dostarczenie Kubernetesów. Więc tutaj my nie musieliśmy być odważni, wystarczyło we właściwy sposób komunikować i prowadzić projekt na styku z Octawave'em. Więc ta odwaga musiała się skupić wyłącznie na części aplikacyjnej, w czym się czujemy bardzo dobrze. No, wy wcześniej mieliście trochę okazję korzystać z naszych usług, prawda? Bo jeszcze przed całym tym procesem transformacji i migracji do Kubernetesów byliście naszym klientem, aczkolwiek jak dobrze pamiętam, wy wtedy chyba nie korzystaliście z usługi Premium Support i Cloud Masters, tak? Byliście jakby klientem, który samodzielnie obsługuje całą infrastrukturę. Utrzymywaliśmy tylko zamrożone kopie naszych maszyn wirtualnych na wypadek awarii czy konieczności serwisowania naszego głównego środowiska. Wtedy Octawave traktowaliśmy po prostu jako jednego z wielu dostawców commodity, czyli maszyn wirtualnych w chmurze.
Dobra, pojawiło się pytanie. Ja opublikuję to pytanie. Maciej, przeczytam jeszcze. Jak wygląda temat monitoringu kontenerów z perspektywy klienta i dostawcy? Kto w omawianym przez Państwa scenariuszu za co jest odpowiedzialny? To może zacznij od swojej części. Ja mam zacząć, czy ty? Bo nie słyszałem początku. Ja mogę zacząć. Generalnie no to z punktu widzenia nas jako dostawców, my tutaj tą instalację mamy objętą opieką Premium Support, czyli zespół, który pracuje 24/7, odpowiada za utrzymanie ciągłości działania całej platformy Managed Kubernetes Service dostarczonej klientowi. Tutaj odpowiadamy zarówno za jakby infrastrukturę IaaS-ową pod spodem, jak i cały klaster Kubernetesa, gwarantując funkcjonowanie do poziomu Dockeru. Wykorzystujemy różnego rodzaju narzędzia monitorowania, upewniając się, że ta ciągłość działania jest od poziomu systemu operacyjnego poprzez Dockery i cały ekosystem Kubernetesa. Natomiast z waszej strony, jak to wygląda? My z kolei mamy uruchomiony monitoring działania aplikacji na poziomie end-to-end, czyli mamy skrypty Selenium, które upewniają się, że transakcje w naszym systemie są naprawdę wykonywane. Selenium emuluje użytkownika końcowego, który otwiera stronę internetową, dokonuje płatności w ciężar swojego rachunku u swojego operatora. Te skrypty uruchamiają się co kilka minut w różnych konfiguracjach, żeby przetestować wszystkie scenariusze usług. I oczywiście realizacja tych testów jest objęta określonymi alarmami i monitoringiem. W tym momencie pracujemy też z zespołem Octawave'a nad dołączeniem sąd, które odpowiadają za stan biznesowy naszych aplikacji, do głównego strumienia danych monitorujących infrastrukturę. W ten sposób, żeby również monitoring Octawave'a był w stanie zareagować w sytuacji, w której na przykład któryś z kontenerów z punktu widzenia Kubernetesów działa, ale nie realizuje w poprawny sposób swojej funkcji biznesowej. Mhm. Z naszej strony na pewno jest to wiesz, no to są narzędzia takie jak Prometeusz, Grafana do wizualizacji tego, co się dzieje, generalnie cały stos ELK. Prawda? Pojawiło się kolejne pytanie. Jak radzimy sobie z Elastikiem w środowisku kontenerowym? Czy są jakieś problemy i jakie te problemy są? To może ja odpowiem. Dobra. Jak już wspomniałem, ten Elastic jest takim ciężarem, który jeszcze przenieśliśmy ze starego środowiska. Na razie Elastic jest postawiony zupełnie obok kontenerów, to jest osobne instalacje, osobne maszyny wirtualne, właśnie dlatego, żeby uniknąć rozwiązywania problemów, których tak naprawdę nie potrzebujemy. Dopiero w momencie, kiedy będziemy migrowali Elastica do nowych wersji, które są bardziej przyjazne kontenerom, zapewne podejmiemy próbę optymalizacji infrastruktury, czyli umieszczenia części komponentów Elastica w samych kontenerach. No właśnie, to jedna z tych technologii, która jeszcze była legacy w trakcie migracji, że została właściwie tak jak jest, nie została zdokeryzowana. No dobra, to następny krok przed nami. Odpowiadając na pytanie, obeszliśmy ten problem, nie migrując na razie Elastica do kontenerów. No właśnie. Uniknęliśmy go jeszcze. Dobra, to były dwa pytania. Na razie więcej pytań chyba nie ma. A nie, widzę, że ktoś jeszcze pisze. Jeszcze poczekajmy chwilę, może coś będziemy mogli wyjaśnić. Patrząc do przodu, no bo macie już pewnie z 80% migracji za sobą, zostało jeszcze 20%, zostało trochę technologii legacy, ale wy już myślicie teraz
o dodawaniu nowych funkcjonalności biznesowych, o nowych rzeczach, które możecie w aplikacji zacząć tworzyć? Już ten krok jest jakby za wami, czy jeszcze wciąż pracujemy nad zakończeniem procesu migracji? Bo on będzie trwał jeszcze, nie? No bo to jakby nie wszystko naraz, to jak ten Elastic jeszcze chwilę pewnie pożyje, ale powiedziałeś na początku, że trzeba się skupić na migracji i przeniesieniu do chmury, do konteneru, a dopiero później myśleć o rozwoju i nowych funkcjonalnościach, że tych dwóch rzeczy nie można łączyć. Czy wy już jesteście teraz na tym etapie, że myślicie o nowych rzeczach? Nie przerwaliśmy tworzenia nowych funkcjonalności biznesowych, tak jak mówiłem, ponieważ jeden zespół odpowiadał za cięcie aplikacji i za rozwój, to nowe funkcje się pojawiały nieustannie, ale pod pretekstem cięcia nie zajmowaliśmy się aktualizacją czy migracją do nowych rzeczy. Staraliśmy się, żeby migracja nie była pretekstem do dokładania sobie pracy. Ale w międzyczasie, na przykład w czasie samego procesu migracji, zdobyliśmy licencję małej instytucji płatniczej, uruchomiliśmy usługi z operatorami w oparciu o tę licencję, podpięliśmy się do PSP, żeby obsługiwać płatności blikiem. Na przykład cała infrastruktura odpowiedzialna za płatności blikiem powstała już po decyzji o migracji do Kubernetesów i została przygotowana już specjalnie pod Kubernetesy. To jest fragment naszego systemu, który jakby natywnie działa w Kubernetesach. Wszystkie pody są bezstanowe, nie ma potrzeby korzystania z przechowywania plików. Raporty i inne pliki, które wymagają takiej postaci, są przechowywane w EBS-ie. Czyli aplikacja, która powstała już po rozpoczęciu migracji, jest natywna kubernetesowo. Maciej, pojawiają się kolejne pytania. Jedno trochę mniej dotyczy Kubernetesa, a dotyczy samych baz danych. Spróbujemy odpowiedzieć? Oczywiście. Dobra. No to pytanie brzmi, a czemu .NET i Postgres? Trochę pytanie poza Kubernetes, ale czemu nie Microsoft SQL? Odpowiedź brzmi cebulka. W 2002 roku zaczynaliśmy jako firma korzystająca z Postgresa, bo jako jedyna baza danych w tamtym czasie zapewniała pełny ACID. Baza danych była o epokę przed MySQL-em. MS SQL wtedy był jeszcze rozwiązaniem klasy Enterprise. Zresztą łatwiej było nam jako startupowi, chociaż nie było wtedy jeszcze tego słowa, wykorzystać Postgresa, PHP i trochę Java. W międzyczasie, ze względu też na działalność jako software house, wyspecjalizowaliśmy się w .NETie, ale migracji do MS SQL nie było potrzeby robić, zresztą nie było nie było takiej możliwości również ze względów licencyjnych. No, Postgres jest darmowy, dobrze działał i nie było powodów, żeby zwiększać koszty utrzymania infrastruktury, która działa w sposób prawidłowy. Więc .NET jest pokłosiem rozwoju kompetencji zespołu, a Postgres jest trochę legacy. No ale myślę, że teraz jak macie patroni, to w ogóle ten Postgres będzie naprawdę fajnie działał. Tak. Pojawiło się pytanie takie, powiedzmy, natury organizacyjnej. Co prawda nie mogę go opublikować, bo nie zostało zadane w formie pytania, ale go przeczytam. Czy jest możliwość uzyskania dostępu do nagrań wcześniejszych webinarów? Wydaje mi się, że tak. Znaczy nie umiem tak na 100% odpowiedzieć na to pytanie, czy te webinary są dzisiaj dostępne publicznie. Na pewno będą dostępne publicznie, a dzisiaj myślę, że jeśli ktoś potrzebuje dostępu do konkretnego webinaru, no to podeślemy bezpośrednio już do pytającego taki webinar. Natomiast będziemy na pewno je publikować i będzie można swobodnie je później obejrzeć. Dobra, to tak, więcej pytań już nie widzę. Myślę, że idealnie 45 minut, no to doskonale zmieściliśmy się w czasie łącznie z pytaniami. Jeśli nie ma więcej pytań, no to chyba pora kończyć. Maciej, bardzo dziękuję za tę dyskusję. Naprawdę fajnie się z Tobą rozmawiało. Kupę fajnych technologii. Ja strasznie z dużą ciekawością obserwuję ten projekt. Fajnie ta migracja idzie.
No i wielkie brawa za odwagę i za te wszystkie technologie, które wykorzystaliście i w ogóle, że podjęliście się tematu migracji od razu do Kubernetesów, rozbijając całe te monolity na części. Gratuluję, naprawdę i to wielka przyjemność było z Tobą porozmawiać. Dziękuję bardzo dziękuję bardzo i dziękuję również wszystkim naszym gościom. Do usłyszenia na następnym webinarze. Bardzo.